Neli Thare Jamson Teron. Nangtum kadokave Karbi Daily News kelang solangdo arat do-an aphan neli kardom nangchipilo. Non neli Arnam Langpi KCS Zonal Committee pen kapadopon ingdeng 29 Zonal Karbi Riso Nimso Rong Aje Aklam alongsi neli dolo. Non nanglitum kadokave apharman si neli vanglo. Lahelo adonri, labangso adonri damchotlo pulo tangte haladak aklam binong along ilitum le dampo. Halabangso adim along nanglitum aphan kachepate pen chinglok along along sub committees atum lapen haladak Arnam Langpi Zonal KCS amaiphu lapen chunbang atum aphan ta neli nanglitum aphan chihu chipu tang pado-ikpo. Nanglitum kadokave lapu nanglangdunbomtha lapen labangso Riso Nimso Rong Aje nanglitum nangkelangdun lingrong chipitha lapen jasemet ke khei jutang kachinghonji aphan nanglitum ning chethap-iktha. Lahelo nanglitum kadokave aphan neli nangkevangpi, nanglitum non ason ason Rong Aje dak kachepate ason do, nanglitum langpon-iktha. Kardom. Jutang henlo khei arat aje. Ahok. Lammet henlo khei achethe. Inside le dono, side, side, side. Inang kardom pipilo. Nangleng Arnam Langpi Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along non ladak Karbi Jutang Asong alama kingri along kachetong Karbi Jutang Jubat aphan kachinghon parpi Karbi Jutang Asong Tiripi Amei ahin pen Langchari alohi nangchetongdun athai Arnam Langpi Havar Amei along dak kaike sitame DDC nangpidun, DDC atum kedo-an 2017 niphai 4 arni Tiripi Amei pen ilitum ahavar along vangsi ilitum aphan Karbi Jutang Asong Teron Amei nangsengpilo, Havar Amei nangsengpilo. Lasi kedamtang ningkan kethom ke ilitum Havar Riso Nimso Rong Aje sitame ilitum akejure kedokok pensi ilitum paman pon thekthelo, bonta sitame Arnam Langpi Havar Amei pen kechengsi Havar Riso Nimso Rong Aje kedamtang ningkan 2020 ahut ilitum paman ponlo. Ako lason thakthaksi angthun vangbom, non pining sitame ilitum Arnam Langpi Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje hini angdeng arong aje ilitum paman ponlo. nangchipilo. Non neli ladak Arnam Langpi KCS General Committee pen kapadopon labangso Riso Nimso Rong Aje alongsi dolo. La kejor keret atum, alanglitum aphan neli the thili nanglitum aphan arju pipi. Ni nanglitum kosonsonsi ladak kejor keret dunlo, kopi asonlo? Nelitum dak kejor dun ke murti kemen ke chana kevai. Ke la chana kemen, ke la pani puri. Oh. Ke murti lang dan. Kejor keret ke kosonlo, mesen ma? Non aphan ke mesen le. Oh, nanglitum dak Arnam Langpi along lapuson pini pen ingdeng hini lo, Riso Nimso Rong Aje kapado, nangli kopisi puji, ning arong olo ma? Nelitum ning arong. Kedam. Nelitum pata pen ning kevang. Ning samping lo di. Moning dan nanglitum lapuson kejor keret sai klem dun sin. Klemji nelitum. Ali do. Ke Arnam Langpi KCS Riso Nimso Rong Aje along chepate dun atum lo, nanglitum kedang amen ke? Atur Kimi KCS. Atur Kimi, oh, nanglitum chuning tang chepate dun nanglo di? Nai, pini kecheng. Pini kechengsi lo. Oh. Koson nanglitum chepate ning sam ma? Ning, oh, chepate dunlo, ning samlo, mesenlo. Mana pining pen chenglo, ko kan bompo. Chepate dun bompo. Le. Oh, nanglitum bang ko-an lo bang? Ini cuma 24 lo. Oh, oh, oh. Chuning pen pining kacheprek theklong ma? Mane chuning pen, mane chuning, oh, atau cheprek theklong lo. Mane chuning ke, mane kan, lo. Chepate? Oh, chepate hai. Hai, hai, ave di. Oh, kom hai. Pining ke dolo. Do sita kom hai. Do sita kom hai, pining ke dolo. Dolo. Oh, monit ta dopiklo di. Oh, kan na dolo, kan na dolo, kan na dolo, kan na dolo, kan na dolo. Oh, pining ke bompo, pining ko, ini kan ko balik ini. Ta, choro lo. Oh, don marli atum, non neli nangtum kadokave apharman dak Arnam Langpi KCS General Committee pen kapadopon Riso Nimso Rong Aje aklam along masi dolo. Langphan nanglitum pu dak kachepate ason mung monit penang ang chetong do. Non neli nanglitum kadokave aphan nangkevangpi the thini, ilitum chinghon amusomar atum tang chetong do, Karbi pindeng sumpot pensi alanglitum pini arni mesen me-et pen methang methang chetang chepaklang dun, ning cheparong dun, lasi alanglitum aphan the thini arju pon. Sarhon, konat pen lo nangvang? Kiling arong. Langmepik anlo ma pini dak nangdun ke? Ning arongpik anlo ma? Aso nang ke? Ning arongpik anlo ma? Manai Beypi pu di. Konat pen lo nangvang ke? Kiling arong. Ekdom ning arong sampik anlo ma? Oh, oh. Langnerja KCS unit. Nangtum bang ko-an tong vang ni? Nelitum aphai kadokave pen ke bang 10 ni doji. Tame ladak kachepate along ke, ilong pen bang 10 do, Chongdam along lapen Renong Chingdi along bang 13 lasonsi chepate pa. Nanglitum chuning lapen pining an ke ingdeng hini lo dak Arnam Langpi along kebi. Lasi nanglitum labangso Riso Nimso Rong Aje aphuthak nangli pisi puji? Ladak kevandet mate labangso achatai ladak nangkebi thek pari lake ladak General Committee ma choro pik nangji, athe nelitum kedamtang an abang ke dak Hanjanglangso ansi dundun, sitame pining pen abang ilitum isi akejoi longlo. Lasi labang ning sampiklo. Nanglitum labangso chepate kadokave along nangtum chepate dun-etlo ma? Oh, nelitum asontin chepate along an sitame nelitum en dun-etlo. Tangte nanglitum la kachesik kachedang kacharli kadokave ason ason kesung katora hai do ma? Nelitum kesung keboi dolo kacharli ahut ke. Tame nelitum chepaduklo je isi ladak emethang cultural pinak pusi duk sung sitame emethang chepaklang nang pusi mathalo, lasi nelitum vang-iklo he. Dak Arnam Langpi KCS General Committee pen nangtum kadokave aphan dim klong kecho kejun hai nangkepi mesen? Mix sa. Lahai abang kadokave lahai alam abang pine pudam thai ave. Itum aphan kecho kejun ta mesen pensi nangpilo lapen kedo kethak adim an sitame mesen pensi dolon. mostly lake chetong mesenlo he. Non kachepate angdeng sitame kahenopik lapu kali, non so yang atum ta non ajat angdeng non Rinong Chingdi pen langbomlo. Jama ning kehang laso abangke kachepaklang lo, lasi abangke mo aphi ma jutang ta rengbom abangke ning kethe, ketheklong lo ta. Kachuning ingdeng isi pen pining ingdeng hini ketalon along nangli kachepek kopisi theklong? Chuning ta osong thang lo, chuning ta ni dak bang, chuning abangke lake arnisi si dak ke talon chot. Chuning kan pining ke break pik lo. Chuning ke sabo lo demonstration si klem chot, chepate ke dak klemkle. Ta pining ingdeng hini abang la kachesik chenang ta mesen lo. Pen la protocol, pen la koi jongsi ave le lasi alon do-i lake ni matha le, ta non ke laso an akesung mo dam an alon do-i abang lake. Eko lo chuning man pining ke. Ladak Arnam Langpi ahavar amei pen ta sining kethe do, je jutang ke ladak ta mane arnisi ako ingthu ni. Chalo, sir. Chalo, sir. Sir, nangli ahin pen dak Arnam Langpi Zonal Committee pen kapetokpon ingdeng hini Karbi Riso Nimso Rong Aje aphuthak nangli ahin. Labangso aphuthak neli kipuji ke lapu helo, ladak Arnam Langpi along penang pen ingdeng hini pulo seta kaprek kaprek pen langdam pulote ingdeng 19 lo. Lasi alanglitum neli te itum ketheklong lapen alanglitum aning kehang, la non Riso Nimso atum neli dak kevang pen nangketheklong. Klemjipo abang kaneng dolang. Klemjipo abang aneng dolang seta alanglitum kelele kechokche abang ke ilitum hili dunlo, athe kethan abang avedet apot. Lasi pini arni neli ketheklong abang ke virji rangrang ahut kangthur ma non Riso Nimso atum kacharli bom atum punon, kacharli le atum Riso Nimso punon, aneng kehang abang ke lake Arnam si ketoi lo pusi chinta lo. Lasi labangso Karbi ajutang jubat abang ke ilitum aning marukom ilitum kelun akekan abang jongsi virdet pulo tangte lake khei amat si kevirang theklo. Lasi neli mathadam ke lapulo, ladak Arnam Langpi neli non ke batai sivet si nangdun longlang. Lapen ladak pen jongsi komane atum aning me-et, aning me-et pen kacharliji lapen angdeng tin ta kachiniji aneng do pulo tangte neli kethek an abang ke ansose neli ta kethan paklarji aphan workshop ason bira neli bang nithom bak nang pulo ason te neli kachesik. Lapen neli ako ithe alam kepuji abang ke puelo, la non atok anu kedo bang akhei pen kachedai a-Karbi atum ta methang ajutang ajubat, methang aporong aputhi, methang akelun akekan barit aneng kehang ahut jongsi alanglitum aphan ingthurte pulote khei amat si virdetpo, lapen lahai jutang jubat le kevir pulo tangte ilam iki ithe theni Karbi alam kachiningje chot pen kereng relo. Lapen la jutang jubat khei mei ilitum la Karbi akhei pen theru retik meta retik kiri yang kereng iji abang ke isi angthek abang athengpi ason arhu lo pendeng sumpot helo. Lapen ke hini angthek abang ke ilitum kecho kejun asejeng la ilitum akecho kejun helo. Kethom abang ke ilitum akelun akekan, ilitum atomo atomi la helo. Lasi lahai avelo pulo tangte khei ta kevirlo pusi neli pulo. Lasi non neli neng isi lang khei abang non virvedet tahai. Seta kangthur dun abang pini penap ave. Lapen council pen ta initiative en-era tangka poisa ladak khorot dunde. Hem kardom, hem chardon, bari bari kangthur kekimchi arong, jutang juba aphan kematha krang pulo tangte thepai amak si karjaplo pusi neli chinilo. Arnam Langpi ahavar along nelitum ingdeng hini Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon pon along ongdung ke participant mate unit throksi an participant atum nangchetongdunlo, lapen apar sitame public atum pen sitame nangchetongdunlo, lapen rat atum support sitame thepik. Lasi nelitum ning aronglo, la nini apharman nelitum labangso arong aje kepi pon along mesen pensi nelitum non ako ke chethek pon longle, je kadokave kesung pusitame nelitum akejoi asonsi si chethek pon long, si ning aronglo, lasi nelitum labangso program kepachun pon long abang ke lapen nanglitum media hoi pen sitame nelitum lo nangkesupport dun pen alir aklam nangkepidun pen nelitum ning sampiklo lapen non penang ana participant abang ke pedap adap prang pen sitame en pon bomlo. Si non tok sitame non ta participate kuri bom nang. Si sai rangdeng ke lapusi dam bomlo, si nelitum mesen asonsi chethek pon longlo. Nangli ahin pen pining ke ingdeng hini havar amei Riso Nimso Rong Aje ta si talonlo. Labangso katalon chuning pen pining ko pining kacheprek nangli thekdam long ma? Oh, lake ahok alam lo, chuning abang ke nelitum lapuson kachepate pu angdeng abang ke chuning abang ke chengsi aningkan abang ke en pon thekthedetlo, puvoiphit sitame pining pen abang nelitum la kachepate angdeng an sitame nelitum en pon longlo. Chuning abang ke just mane kachingvai asonsi pado chot an avelo, kang Labangso kachepate along kopipi ason amung si kachepate pon? Laso along abangke do ho. Do. Sitame non rinong chingdi dolo, pen chong chingnang dolo. Lapuson si lun ason